Vamos a ver un cabrón que dice que nunca había lavado a mano. Compadre, voltea. Déjame ver en la lavadora otros 5 minutos. Es su pinche madre, güey. Lavadora patentada. No, está registrada. Registrada. No luz. Pues su pinche madre. No, hombre, qué chulada, compadre. Dame la pinche. Acá la pinche enjuagada. Chíngale, compadre, chíngale. Esto pinche madre. El pinche secador es todo lo que da, mira. Eso, cabrón. Pinche compadre, a lo mejor van a decir que ni eres tú, güey. Eso, pinche madre. Voltea, cabrón. Ay, pues, saludos, Saludos a toda la gente de tierra de Guadalupe, de Monterrey, de Mazatlán, de Sinaloa.